Saluton, mi estas Babelis Moi, kai mi ludas Rogue Legacy hodiaŭ. Ĉar mi ancora bezonas venki tri monstrestojn. Mi supozas ke mi volas esti asasino. Kaj jen mi estas en mia kastelo denove, do mi bezonas elspezi mian monon, sed mi pensas ke mi volas ŝpari ĝin por ĉi tiuj uloj, ĉi tiuj komercistoj. Ekzemple, mi ne povas porti pli da peso, do mi pensas ke tio fakte estas afero io al kiu mi devas atenti. Estas kelkaj novaj ebloj. Tiu redonas damaĝon kiun mi akiras de malamikoj al tiuj, kaj per tiuj mi povas rehavi sorĉpuntojn. Eble mi volas ĉi tiun, ĉar mi ankoraŭ ne havas runon por mia kiraso. Kaj kio estas tio? La malamikoj estas pli fortaj, sed donas pli da gajnoj, kaj mi povas rehavi. Yes, mi volas ĉi tiun. Do kion ĝi faras? Mi povas rehavi sorĉpuntojn per venki malamikojn. Do bone, ĉu mi povas iri ĉi tiel? Mi volas kontroli rapide. Oh, kie mi estas? Oh tie. Kiom kostas ĉi tio? Ĉi tio, ok, estas 16 cent 16. Kie estas la... Oh jes, jes. So, estas la botono por salti. Bone. Do, jen. kaj mi pensas ke mi venkis la monstrestrojn en la... Jes, la arbaro kaj la... nu, la kastelo mem. Do, mi iru al la turo denove. Verŝajne bezonas iomete da tempo por relerni la ludon. Tiam estas tiel, kiam mi ekludas post kelkaj semajnoj almenaŭ. Oh. Bone. Mi ne volas iri tien tamen, ĉar mi volas iri supren. Ok, se mi ne prenas damaĝon ĉi tie, mi povas havi tiun keston, tiun kofron. Do mi provu tion. Lastfoje mi sukcesis, sed mi tiam... Jen. Mi ne tiam sukcesos. Mi jam scias tion. Ĉar estas iom malfacila defio. Bone. No, mi supozas ke mi devas iri dekstren por plu iri supren. Oh, mi povas fali tra la planko ĉi tie. Ĉu eĉ pli? Jes. Ah, jen. Bone. Pli da mono ĉiam estas bonvena. Oh. Mi nur povas resalti unu fojon. Mi ne memoras. Okay, mi ne bezonas tiun, ĉar mi ankoraŭ havas tiun de mia sorĉpuntoj. O, mia sorĉo estas tiuj dikaj steloj, kiuj iras ĉien. Okay, bone. Estas denove kofro tie. Ne estas speciala, simple mi povas preni ĝin tie, mi akiras ĝin. Do tio bonas. Mi ne estas sufiĉe malgranda por iri tra la pli rapida vojo tie. Mi simple iru ĉi tie. Oh, ups. Do, ĉi tie estas, jes, la turo.
Ok. Bone, do mi estas en la turo kaj nun devas trovi la monstrastron. Tie ne volis morti. Estas ankoraŭ tri tiaj portretoj. Bone, tiu ne estas malamika. Tio estas reala portreto. Pri la rakonto kiun mi ne prizorgas. Tu mine... Yes, zorgas. Mi fajfas, fakte. Plej ofte oni diras fajfi tiel, sed ŝajne ankaŭ la vorto furzi povas esti uzata tiel. Sed mi ankoraŭ ne aŭdis tion. Ok. No, mi ne ŝatas tiujn demonojn. Bone, mi pensas ke mi ankoraŭ preskaŭ nenie tute ne estis trafita, kompreneble ja. Tuj. Aŭ. Ok, kompreneble tuj kiam mi diras tion. Mi jam ne plu havas sorĉpontojn. Pensas ke mi tamen volas iri tien, ĉu ne? Eble ne, mi povu. Ah, jes, la demono jam mortis, do tio sufiĉas. Mi venku ĉi tiun ĉi tiel, ĉar estas danĝera fari ĝin alie. Ah, fek. Ok. Momenton. Mi devis agordi la volumon iomete. Mi ne certas ĉu ankaŭ por vi estis tro laŭta, sed por mia... Ave, fek! Ok, nu! Ne gravas, mi simple reprovu. Mi verŝajne... Nu, mi ne scias. Eble mi havas nun 660 monerojn. Nu, tiu estas... Ĉi tiu estas malgranda. Kaj havas bonan sorĉon kaj estas sufiĉe bona, do mi volas si tiu. Jes, mi povas havi ĉi tiun kaj eble jes, eĉ duan fojon, ĉar mi vere bezonas esti pli forta por porti pli. Do ekzemple jes, mi nun povas ekzemple uzi ĉi tiun por havi malpli da vivo kaj malpli da damaĝo, sed havi vampireco, esti vampira. Mi ne scias ĉu mi volas tion tamen. Tiun mi ankoraŭ ne povas aĉeti. Mi jam estas iom vampira. Mi forgesis tion fakte. Ĉu mi volas esti eĉ pli vampira? Sed eĉ malpli forta? Ne, mi pensas ke ne. Do, bone. Ĉi tiujn... Mi pensas ke mi ankoraŭ ne maŝlosis... Jes, mi nur maŝlosis unu eblon por ĉiu. Ĉu mi povas fari tion? Nur unu fojon. Unu por ĉiu tipo de kiraso. Jen... Okej, kaj mi povas, se mi volas, iri malsupren ĉifoje. Eble estas pli interese ne ĉiam iri en la sama direkto. Ups. Mi supozas, ke se mi estas pli eta, mi ankaŭ estas malpli facile trafebla de malamikoj. Jes, bone.
La malamico è deve essere più forte pro tiu runo mi credas che mi ha che mi havas sed mi ne rimarcas tion di tiu mortas pro nur unu trafo et tiu portreto che kutime ne mortas tre tiel facile mi pensas che la mi, la hero tipo che mi play shatas tiu assassino o tia tia havas bonan chanson fari critica in attacco in sed ne far multe da damaggio alie. Oh yes, do mi ne sentas doloron, do mi ne scias kiom da... Infine mi bisognis du trafoin. Do mi ne scias kiom da... vivo mi ancora havas, mi pensas che mi devas havi tion. Nun? Ciar mi... Mi pensas che mi ancora ne esis trafita. Sed tio povas esti iom dangera. Almeno mi ascias quien de source puento y mi havas. Ah, esas... Quelcae ludoi quien mi volas ludi, sed quien mi ne povas aceti, char estas troma multe costae. Ne, multe costae, facte. Ca mi ne havas monon. Do... Mi esperas que post eble jaro au... Jaro ca duono mi havos monon, char... Se tio iras bone, mi tia... Oh, ve... Mi tiam havos... Ups... Ah, ve... Mi tiam havos... Ne, mi ne funcias bone... Mi tiam havos postenon, char mi... espereble finis... a mian studon do fin fine mi povas aceti aferoin de nove mi ja povas se mi devas sed mi usas la monon de aliulo do mi ne volas fari tion se mi ne tute ha, devas do mi ne povas aceti multe da ludoi nun do exemple ludo kiun mi tre volas estas RimWorld kiu estas tre Dwarf Fortress etza. Ai, mi bezonas la... Jen. La manĝaĵon. Kaj kiel vi eble memoras, Dwarf Fortress estas mia plej ŝatata ludo. Ja ne mi devas ludi ĝin. Oh, mi tamen iris supren. Ne gravas, mi supozas. Kaj jes, do estas... multe pli multe kiel la mia plej ŝatata ludo do jam devas esti bona sed estas es pli bona ĉar ĝi havas tre bonajn nu homoj kutime tre ŝatas tiun ludon do devas esti bona ludo sed pro tio ankaŭ ili ne ofte havas grandajn rabatojn por tiu Ludo, do mi ne povas aĉeti ĝin eĉ se ĝi havas rabaton. Kio estis tiel antaŭe dum la feriaj someraj ferioj someraj. Aŭ mi ne scias ĉu mi jam denove tute havas mian vivon. Mian plenan vivon sed nun ne certe ne plu se ja ok do mi simple devas esti atenta kaj mortigi malamikojn por rehavi mian vivon pro vampireco kaj trovi manĝaĵojn tiel do jen naturo Estas multe da kugloj ĉi tie. Au, au. Ups, tion mi ne volis fari. Ah, ve. Fin, tio estas morta. Bone. Nun ankaŭ tiu.
Kiu mi bezonas mortigi? Yes, bone. Sed nun mi verŝajne preskaŭ estas morta, do mi devas esti tre eĉ pli zorga. Estas tre malfacila ĉambro ĉi tie. Ok. Ok, tio ne estas bona. Tio ancora povas pafi min. Ne, ne. Ne helpa. Ve. Oh, mi non estas morta. Wow, tio estis tre malfacila ĉambro.